Okay. Si hallelujah. Tuzan bantukin Bawipa nih a kan zaangfah i hika zawn ah Sayamah Mengku he ton biaruahnak caanṭha a kan pek caah a hmasat bik ah kan Pa kan Pathian a min thiang kan thangṭhat i hika zawn ah hin Sayamah Mengku cung zong kan i lawm timi te kha ka bia van thawk ka duh i kan i lawm tuk hringhran. Sayamah na cung kan i lawm tuk. I tuzan zong kha kan hnulei i a luancia sau ngai ah khan Sayamah Mengku nih khan caan zan hnih te nikhat ni zan le nihnih ni zan kha rak kan pek i khan hnu ah khan saupi amah zong a schedule kha a full ngai. Cun tlang zong ah minung kha an van tam pah ti ruangah khan te a karlak ah zeimawzat a darling hna khual van tlawng te khan a si caah khan tuzan lawng hi kan van chawk ṭhan kho. I tuzan zong ah Sayama Mengku nih hika zawn i Emmanuel Prayer House timi he kong he pehtlai in te tampi bia a van kan ruah lai i cuti in cun a dang tete zong kha a ho cio paoh nih tlang i hika zawn thlacamnak hmunhma i kal a duhmi ca zong khan ṭhathnemnak a ngei hnga maw ti kha kan i tinhmi bikmi pi cu si ko. E kan hramthawknak ah khan ti Baibal ca ka vun rel lai i cuti in cun Sayama Mengku nih thla kan campiak lai, cuticun kan hram kan thawk ko hna lai. Tuzaan Cathiang kai thimmi Biakam Hlun chungin Salm cauk 119nak te kha si lai. Kan rel lengmangmi te kha Salm cauk fung 119 relnak 105 106 khan ka van rel lai. Na bia cu ka ke caah meiinn a si, ka lam caah ceunak a si. Na ka cawnpiaknak a dingmi ka zulh hna lai ti bia kaa kammi kha ka zulh taktak hna lai. Cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Thlacam ding Jesuh min ka sawm. Thlacam hna sih. Hallelujah, lianngan bik ka Pa. Na cungah kan i lawm tuk Bawipa, na min thangṭhat siseh. Amen. Tuzan caan zong Bawipa, a sunglawi tukmi caan ṭha na kan pekmi cungah hin kan i lawm tuk, na min thangṭhat si ko seh. Tuzan ah Bawipa ka Pathian nu, biahaltu an si ah, biahalmi a si ah, Bawipa a ngaimi vialte Bawipa Jesuh Khrih na thisen ṭhawnnak ka tuam dih hna. Tuzan ah Thiang Thlarau kan sinah rak i phuang ṭhan law, Bawipa na fale nih hngalh an herh ko na timi cu Bawipa na bia hmang in kan thinlung ah rak kan hngalhter ṭhan ko tiah kan nunnak kan caan kan zeizong vialte na kut thiang chung ap bu in a kan khamhtu Bawipa Jesuh Khrih min pakhat lawng bochan bu in na sinah zaangfah hal bun thla kan cam kan Pathian. Amen. Amen. Kan i lawm tuk hringhran. Siseh ah pakhatnak bik ah khan te kan rak thanh lengmang bantuk in khan mi tam deuh nih khan te hika zawn thlacamnak tlang hi a hlei khun in Pathian he ai peh cangmi hna caah neih chinchin in khi te neih chinchin in Pathian he i hmuhtonnak le Pathian lam va cawnnak bantuk khi si ve. Cun a pahnihnak ah a dam lomi hei ti ko sih te, a dam lomi minung hi ahopaoh kan zaw dih. Jeremiah nih minung lungthin cu a zer tuk a ti caah cu a zermi lungthin cu zeitindah a din khawh ti cun righteousness timi cu Pathian sin lawng um. Dinfelnak taktak Pathian sin lawng um. Cucu nawlngeitu pa nih a kan ngaihthiam lawng khan dinfelnak kan hmuh khawh caah khan hika zawn hmun ah Sayama Mengku te umnak hmun Pastor Chang siseh, amah Sayama Mengku zong siseh, Bawipa duhnak zakhat a zakhat in ai tlaihmi an si caah khan an sin kal ahcun Bawipa nawl a ngaimi sin kal ahcun Saul siangpahrang pa kha amah nih nawl a ngaih lo tikah zeitindah a damnak a hmuh, thlarau chia sinin inn puannak in zeitindah damnak a hmuh ti ahcun David nih a tingtang te a tumpiak ah khan te Bawipa nawl a ngaimi David nih tingtang a tumpiak ah khan amah zong nih khan thinlung damnak daihnak a hmuh ti kha kan theih. Cucaah cun aho cio paoh hi kan thinlung in i US ram ah cun rianṭuannak hmun a si caah khin kan stress cio, chungkhar lei zong in kan stressnak a tam tuk caah khan kha vialte thinlung vei damhnak caah a dai bikmi thinlung cu daihnak cu daihnak bawi siangpahrang pa Jesuh Khrih si. Cucu lamhruaitu ah Sayama Mengku te umnak hi a ṭha ngaingai timi kha hika zawn hmun ah hin kan ruah caah khan kan zumh caah khan a bik in kha bantuk thinlung mah le mah ai bawm kho ti lomi nan um sual, chung le khar nih zeiti van bawmh awk a ṭha lomi kan um sual ah khan cun daihnak ah khan te Sayama Mengku te umnak hmun ah hin va kal hi a ṭha ngaingai. A kal cangmi tampi zong a rak ngaimi chung zong kan um lai, cun a kal bal rih lomi zong kan um lai caah khan kha kha mi tam deuh nih an theih khawh nak hnga ding caah khan hika zawn depression ram rianṭuannak ram ah hin a ṭhahnem ko lai. Mi tam deuh nan theih ah a theimi zong va tam lengluang ko hna hmanhsehlaw a thei lomi zong hi kan rak tam lai ti caah khan te a bik in hi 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 biahalnak bialehnak le mah kha te kha kan van tuahmi si. Tinhmi cu aho cio paoh bawmh a haumi kan um ahcun bawmh kha si ko timi te kha van chim ka duh i cu ruangah cun nangmah zong keimah zong mi bawmh kan duh cio si ahcun share te zong khan kan bawm u te. Cun le minung pakhat nih like na kan pek tik zong khan nan hawi le nanmah nan Facebook hawi le vialte nih khin kha kha an rak hmuh ve. Kha kha te kha aho cio paoh Pathian rian kan ṭuan si timi te zong kha hika zawn hmun te ah hin van theihter ta kan duh hna. E biahalnak ah khan kan van kal lai i te siama atu lio khi kan hnu lei i kan rak i hal ciami peh bantuk khan ka hei ruah lai i cucaah cun te zei ka ti lai, greeting zong kha tampi kan van tuah ti lai lo i biahalnak ah khan kan van lut colh ko lai. Um, atu lio rawl thlacammi thlacammi hi te atu lio i tlang ah hin te an tam an tam maw, zei zei level thlen an lawh, zei dirhmun thlen an phak? E, si atu lio i hika Emmanuel Prayer House i rawl thlacam in caan a hmangmi hi Bawipa zaangfahnak in atu hi kan khat ti ding a si. Aw cun room a hngakmi zong an um, rat a duh ko nain room ti kan khan kha a tlawm deuh ruangah khan a khan a simpit deuh lo ruangah khin a rak kan hngakmi zong an um. Le atu lio hi cu Bawipa thluachuah zong a si, Pathian zaangfahnak zong a si. Minung tampi nih Bawipa kan fuh i rawl thlacam in kan caan kan pekmi, kan nunnak kan pekmi hi a sunglawi tuk hringhran. Le atu hi Bawipa zaangfahnak in kan khat ti ding a si. Room hi a lawng lo. Aw, room hi atu lio cu aw kan khat taktak. Si, kan i lawm tuk. Vai ah minung tam deuh nih thla an cam le minung tam deuh kan luat tinak kha si le te. Si si si. Cun te rawl ulh thlacamnak nih hin te mi tampi cu rawl ulh thlacam timi hmanh nih a fiang rih lomi kha kan va tampi lai caah khan te rawl ulh thlacamnak nih ai tinh bikmi Mirang holh van hlan ta so the purpose of fasting and prayer ti su le ti mi hi hi tlawmpal te nangmah lei kap in te thuna keimah hna hi rawl ulh hei duh ning law kha tinhmi taktak thei lo i hiti ka ulhnak cha in cun tinhmi tinhmi thei ngai tein ka honmi khi hmual nei deuh la ti khi ka ruah caah khan te rawl ulh nih ai tinh bikmi cun le na duh si ahcun Bible ca lei zong te Pathian nih a duhmi rawl ulhnak hi ti bantuk zong khin tlawmpal tein chim awk ṭha hnga maw? Aw e e siseh mu, keimah nih ka tonmi chung zong siseh law vai na van ka hal caah khan la a cheu cu rawl kan ulhmi hmanh khi kan i fiang lo. Aw thlacam rawl ulh hmanh khi zei kan ti lai, ai fiang lomi kan um. Mu ai fiang lomi kan um le a cheu cu ke a nunnak bak in thlacam rawl ulhnak zeitluk in hmual a ngeih a ṭhawn ti i a tep cangmi i thlacam rawl ulhmi zong um ve. A cheu cu zei a si ti zong thei lo bak in aw thlacam i rawl ulhmi zong khan um ve. Le mah te ah khan a phi kha khi zei kan a phichuak kha ai dang tuk hringhran. Aw a phichuak ai dan tuknak cu tahchunhnak ah a cheu cu thlacam rawl ulh kan ti tikah khan rawl ei lo bak kha rawl ulh ah an ruah. Rawl ei lo sawsawh kha mu. Aw le tahchunhnak ah rawn ei lo nak khan thlacam an duh lo. Bible rel an huam lo. Aw na khan tan ta la rawl ul rawl ul kan ti tikah rawl ei lo le rawl ul kha ei dang ti bantuk khan na van chim na ti. Atu rawl ul rawl ei lo paoh khi rawl ul si lo tinak maw? Si si si. Aw mi cheu tampi nih cun rawl kan ei lomi khi rawl ul ah an rak ruah. Sinan ti Bawipa Jesuh nih a kan cawnpiakmi he kan cu ai van i dang ngaingai. Cun Biakam Hlun zongah te Bawipa nih mi hi bantuk cu ka duhmi rawl ulhnak phun a si, mi cu ka duh lomi rawl ulhnak timi kha Isaiah 58 zong ah khan fiang taktak in Cathiang nih a kan cawnpiak. Le tahchunhnak ah nih zong a chuak ngaimi cu hika cu minung tampi kha miphun vai kanmah Laimi zong minung pakhat le pakhat hi kan i lo lo cu mu. Le kan nih cu nai te ah khan kan upa pakhat kha zu zu nih khin a tei tuk cangmi khi si. Mah kha a far le pawl nih khan a ti hin cun a thi la zei paoh si ah nan thlacamnak tlang ah kan van thlah ko la ti an ka ti. La okay si ahcun room ka rak tuah piak la ka ti tikah khan a si khawh chungin tuan ah kan van thlah ko la culo cun a zut din kha a ngol ti lo le a thi sual la ti an ti la okay cun ka ti le cu bantuk simi kha cu ka ti le ti room kha a si khawh chung in kan tuah piak mah kha an van thlah an van thlah le thla kan cam piak thla kan cam piak i Bawipa nih hi ka thlacamnak tlang ah thlan hnih um seh ni 14 rawh in thla cam seh ti kha Bawipa nih a duh ai thlen khawh nakhnga le a luat khawh nakhnga dingah khan le ka chim tikah khan a el cu a ka el ngam lo a phak ka si ve tikah khan mu mah khan thlacam le rawh ul cu ai thawk ko le ni 14 nak a si rua ka ti a rawh ul hmanh khi a dih deng cang mah khan a lin tuk ṭhek zat cu ti a lin tuk pinah atu thlacamnak tlang hi a lin khun cu mah cun ai thaw le a timi cu ah nihin cu a lin bak seh atu lio bak ah hin pei biar a kikmi bak hi van um seh van i coh ning la a thaw tuk la hi aw a ti khi khuaruahhar ngaingai si zu luat a duh i nun a zu ai tei duh nak ding ca tlang a ra cu mu le ni 14 zong cu rol lo in a um cang le zeitluk in thlet i aw zei kan ti la a rawh thlacam mi kha khatte kan chim si ahcun rawh ei lo sawhsawh bantuk kha a rak si ko cang cu. Kan nih thlacamnak tlang khi atu hi cu nazi paruk chung khi Mirang nih proclamation an timi Pathian bia phuan khin zingka nazi pathum zanlei ah nazi pathum chung bak nikhat ah hin nazi paruk chung bak hi Bible kan phuang. Le a ruang cu rawl thlacam timi cu rawl kan ei lo caah khan kan thlarau caah Pathian bia cu kan ei bak a hau. Si si si. Le mah caah khan kha zong kha a kal huam ti lo. A kal huam lo caah khan zeidah cu thla zong a cam ti lo. Bible zong a rel ti lo caah khan rawl ei lo sawhsawh a si caah khan ni 14 nak hmanh ah khan mah kha a zu duhnak kha a tlau naisai lo pakhat hmanh. Amah ka bak an chuak ko cu mu. Aw, ka chim duhmi cu zeidah a si ti si ahcun Bawipa nih a duhmi rawl ulhnak cu rawl ei lo sawhsawh khi a si lo. Bawipa nih a duhmi rawl ulhnak taktak cu lungput i thlen khi a si ti kha Cathiang nih a kan cawnpiakmi si. Bawipa nih a duhmi rawl ulhnak cu sualnak hrial, sualnak kaltak, sualnak fuat, sualnak fih, mah khakha Bawipa nih a duh bakmi rawl ulhnak cu a si ti kha Cathiang nih a kan cawnpiakmi si. Mah caah David siangpahrang zong ti zumhnak ah minthang aw le anih hna cu siangpahrang hmanh ah khi vai siangpahrang ngan su cu David siangpahrang cu siangpahrang sawhsawh cu oh the great king ati cu siangpahrang ngan bak si cu mu mah man kha zumhnak a minthang kan pa simi siangpahrang ngan simi hmanh kha ti derthawmnak a rak ngei ve ko cu minung a si ve caah mu le cu a derthawmnak cu zeidah a si ke zei kan ti la nu duhnak mu a derthawmnak cu aw nu duhnak cu tikah cun nu a duh tikah cun zeidah a tuah Bathsheba mu a pasal tiang hmanh kha a thahter ko hna cu mu ka chim duhmi cu nu cungah a sual lawng si lo lai a nawngmi si cu sihmanhsehlaw Bawipa sinah rawl ulh thlacamnak in a sualnak vialte ei ngaihchih tikah a sualnak vialte a kaltak tikah cun Bawipa nih mah nak hmanh in a hman deuh ṭhiam ko cu a hlan nak hmanh in mah ruang khan ka kha Bawipa nih a duhmi rawl ulhnak taktak cu kan rak sualnak vialte Bawipa sin a sual phuan in sual i ngaihchih aw sual ngaihchih kan timi cu sualnak he i ṭhen bak sualnak kaltak bak khakha Bawipa nih a duhmi rawl ulh phun cu a si ti kha Cathiang nih a kan cawnpiakmi cu si. Lam cu hika hin kan hngalh dingmi mu aw zeidah rawl kan rawl kan ulh tikah khin minung hi derthawmnak kan nei cio dih hna. Le kha tahchunhnak ah kan hawinu pakhat hi mi a huam ngai le a ṭha ngai ko nain mi an i biatak tuk lio hna ah khan hu a ti le ani ai biatak tuk mi hna aman i biatak tuk lio i anih ahcun an thin a het pah ve hna cu ti pakhatnak ah cun a pahnihnak ah khin a hol tuk a holh tuk le holh tuk te hna zong hi derthawmnak pakhat si ve holh huam tuk te hna zong hi ti ṭhawn a si lo kannih cu a holh khomi khi a ṭhawngmi ah kan ruah hna le a holh kho lomi khi a ṭhawng lomi ah kan ruah hna nain khi mit cu cu minung mit in zohmi mu nain kan zoh si ahcun ti thlarau lei in kan zoh si ahcun holh khawh tuk te hna khi derthawmnak pakhat a si. Mu tuk vei kei cu mi nih an ka tei lo holh ahcun timi te hna khi rak i chim ngam ding hmanh si lo. Aw, le ani kha a holh kho ngai. A holh kho tuk le mah ti ah khan voikhat cu amah ca ka kan pastor nu nih thla cam piak. Thla a cam piak i a timi cu a thaizing ah a min kha cu ka va chim duh la lo te. Le a timi cu pastor nu nih khan Bawipa nih ni 40 zan 40 rawh ul seh an ti ti. Ai nuam tuk. Wow! Ni 40 le zan 40 rawh ul hi ka duh pengmi si a ti. Mah khan pi nih khan timi cu ni 40 le zan 40 rawl na ulh dimi rawl a si lo u ti. Rawl a si lo u ti. Zeidah a si ne la tiah ti le na ka na ulh la ti. Na hmurka hi ni 40 chung na ulh la le na holh la lo te. Bawipa thangṭhatnak ahcun hla na sa lai, Bible na rel lai, thawngṭha zong na chim ko la. Pathian bia phuannak lawng bak ah na hman la na hmur hi ni 40 chung cu. Thlacamnak lawng bak ah na hman la. Pathian nih i chawnhnak lawng ah. Aw, ni 40 chung cu na hmurka hi Bawipa hi i chawnhnak lawng ah na hman lai, Pathian bia relnak lawng ah na hman lai i cun Pathian bia phuannak lawng ah na hman lai. Ni 40 chung cu mi hi bia nei ruah la lo ti. Biaruah na duh ahcun catlap nei lak la lo bawlpen in na ṭial la le na pek la te. Le mah te ah khan ni 40 chung bak cu holh a ngah lo caah khan thil pakhat khat hal a ka duh ah khan ke catlap te khin a ka rak ka ṭial piak. Mah khakha kan pi nih a rak chimh kha kei khual ka tlawn kar si. Ka rak theih lo le a rak thok cang. Khual tlawn in ka rak kir ah khan kan ngai tuk ka ti ka van ku ka van chanh tik ah ka ka chawn bak ti lo. Zeidah a cang ha aw tiah khan ka ti le ca a ka ṭial piak. Le ah sister Meng ka hol tuk le vai Bawipa nih ni 40 chung hi holh ulh seh a ka ti ee a ti. Le kei cu Bawipa nih rawh ulh a ka fial lo, hmurka ulh a ka fial tiah a ti. Le ni 40 chung Bawipa nih hmurka ulh a fial caah khan ti hmual a nei taktak. Mah ni 40 chung a hmurka ulh hnu bak ah hin ka a tei bak cu Bawipa Thiang Thlarau nih a bawmh le. Amen, amen. Le cucaah cun rawh ulh thlacam kan rak timi khi rawl ei sawhsawh a rak si lo. Kan hmurka zong hi ulh hi a rak biapi tuk timi te zong kha ti tuzan caan ah hin nan theih dih cangmi si ko lai nain ti van in chimh ṭhan hna kan duh hna taktak ahcun rawh ulh thlacam timi cu nifatin te kan tuah khawh pengmi si lo. Aw, thlacam rawh ulh timi cu mu rawh ulh timi cu nifatin te rawh ei lo cu kan um peng kho lo cu mu le caan kan lakmi chung ti ah khin cun a si khawh chung in khin ti minung he i hawikomhnak hmanh khin Bawipa hi zeitindah kai chawnh khawh la le zeitindah kai pehtlaih khawh la timi tu khi kan i zoh chih dingmi tu khi kha Cathiang nih a kan cawnpiakmi si ti zong kha van nolh rih ka duh fawn. Cu khawh cun Ṭha tuk, ṭha tuk. Ahcun ruah thlacam kan rak timi khi a taktak cu nuhmei ngakṭah, misifak mi harsa ti nak i Bawipa nih kan pekmi thluachuah kan va hrawmh chimmi hna hmanh khi dawh Cathiang nih rawh ulh phun khat a si tiah a ti cu. Le khakha Isaiah 58 khi kan rel ahcun vai Bawipa nih a chim tuk cu khuaruahhar si mu. Mi kan ngeih thiam khawh lo mi kan ngeih thiam mi te hna khi Bawipa mit ahcun rawh ulh thlacam rak si. Amen. Cun a taktak a ngaingai te cun a rawl a ṭam mi kan rawl kan hrawmh mi hna a sifak mi bawmh a herhmi hna kan bawmhmi hna hmanh khi Bawipa nih ka duhmi rawh ulnak phun khat a si ti ko cu te kha Isaiah 58 caang 6 ah ka van rel ta hmanh la mu. Isaiah 58 caang 6 ah khin a timi cu ka duhmi rawh ulnak cu hihi a si ti hremnak cicin kha chat hna u ti rawl ei lo bak lo cu. Oh, cucaah cun rawl ulh Bawipa nih a duhmi rawl ulnak hi rawl va ei lo sawhsawh kha a si lo ti ka chim duh bia mu. Ka duhmi rawl ulnak cu hi a si ti hremnak cikcin chat u dinlonak hmual ko phoih u minung hi dinlonak kan khat cang. Oh. Kha dinlonak hngawngkawl phoih lih kan chim khawh ning mu khuaruahhar si cu. Aw, lih kan chim khawh ning ka tahchunhnak ah hika ah hin rawl in thla an cam le a thli te khan a cheu cu chip an rak ei tawn. Le zan ah khan Voi ka cu ruah lo pin ka va kal chip an fir tawn te ka kharak kharak an ei tong chip khi cu na thei thiam maw na fale nih chip an ei ah khin a thawng thang na thei ko la khi khi chip an rak ei mah ahcun ei tu pa kha ni siri a ul caw mah lio mi ka si le ah nizan ah ka ṭa le nan khan ah ka rak lut le kharak kharak ti thawng ka theih e ti le zoom a si hnga an ka ti. Cun mi cu khi rawl an ul nain an ul lio bak khan lih an chim ṭhiamṭhiam. Kha i phuan ding si ko cu mu. Si si si. Oh si kai kai ka celh bak lo le ko tiah khan ti. Oh ka kan i phuan lengmang cu kan zia cang ko la cu. Si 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 si. Oh lih kan chim lengmang tak lih chim kha kan zia cang cang cu. Si si si. Oh mah tikah timi cu dinlonak hngawngkual kha phoih hna u law ti hremmi kha luatter hna u ti. Caang sarih timi cu a rawl a ṭammi kha nan rawl hrawm hna u law inn ngei lo. Mi sifak kha tlun inn onh hna u. Ei awk a ngei lomi kha thilpuan ṭhen hna u law nan sahlawh le nan rualchan kha bawm lo um hna hlah u. Hihi ka duhmi rawl ulh phun cu a si a ti. A fiang tuk. Mah hi bak nih hin ti tak. Amen amen. Pek. Oh, le nifatin te rawl ulh khawh rak si. Amen. Nifatin te hi Bawipa nih a duhmi rawl ulh phun rawl ei rawl ulh khawh rak si nan rawl ei lo i rawl ulh kha cu nifatin te cu kan tuah kho lai lo nain Bawipa nih a duhmi rawl ulh phun hi cu nifatin te kan tuah khawhmi a si. Rawl ei pah bu hmanh in Bawipa nih a duhmi rawl ulh phun hi cu rak tuah khawh ṭhiamṭhiam a si timi kha Cathiang nih a kan cawnpiakmi a si ti kha thazaang pek kan duh hna. I Ṭha tuk, ṭha tuk. Rawl ulh in thla kan cam tikah hin ai tinh bikmi cu rawl ulh in thlacam rawl ulhnak nih ai tinh bikmi cu kanmah kan minung sinak hi thih bak i kan chung Khrih nunter kha Bawipa nih a duhmi rawl ulhnak phun cu a si chih ti zong kha va nolh rih ka duh fawn. I cucaah cun tahchunhnak ah hika hin kan hawipa Bawipa nih a kan zaangfah le ti hika hin pastor nu nih timi cu hika hi hi Emmanuel Prayer House ah minister vialte Bawipa nih ni 40 an ulh dih hau a ka ti ti le amah cu a luan ciami caan ah khan ti Bawipa nih a rak hruai a rak kal cang i kei kha Bawipa nih a van ka zaangfah ve le 2017 ah khan Bawipa nih a ka lim piak ve cang. Mah cucun nikum nikum November ah khan hika ah Vietnamese pastor pakhat hi ai pumpe ve. La anih khan nikum ah khan November in khan a thok ve le December ni hra ah khan Bawipa nih lim piak ve. Cu khawh cun ka khi zei kan ti la ka dawt zong kha Bawipa nih van zaangfah ve le tukum February khan a van thok ve le March March ni 12 ma si kha ti February khi thla tawi deuh ra te mah khan Bawipa nih van lim piak ve a van um mi kan hawipa pakhat Korea pa i pumpe ve mi Moses kan timi kha um ve la ani kha June bak khan a thok ve le ni zan bak kha ni 40 tling ve le ni ni sa ai ni 40 bak kha ti lawnglawng bak a din mu ti thiang ti thiang te lawnglawng bak khi a din le mah cun thawngṭha zong a chim kho oh le holh zong a lat kho oh le khi zingka poah ah khin service ding prayer walk kan nei mu biakinn kan sak ding biakinn mah zong ai chok kho peng fawn le khuaruahhar in amah kha si lo in ti oh Vei amah hmang in Bawipa Jesuh tu nih khan an Thiang Thlau nih ni 40 le zan 40 rawl a ulh piakmi kha si. Le khuaruahhar Bawipa nih teinak a pek. Le khuaruahhar khin Bawipa nih a umpimi khi a lang tuk le ni 30nak lengmang ahcun a hmai khi a ceu bak in a ceu ko cu. Aw Moses zong kha ti Ni 40 le zan sawm rawl rawl a lo i ti lo a va um tikah khan te ko a hmai a ceu kha mu. Aw kha bantuk khan Bawipa duh ning in rawl kun ula hin cun kan khi zei kan ti la kan chung i a ceu mi kha kan hmai tiang khin a rak lang dih ee timi te kha aw mah te zong kha thazaang pek kan duh hna le thlacam rawl ulh cu hmual a nei tuk ko asinain a biapi mi tu cu rawl ulh sawhsawh si lo ni minung tampi cu rawl kan ul kan ti le Pathian bia kan ei bak lo rawl lawng ka ei lo bak kha kan um thla kan cam ti lo Pathian bia kan phong ti lo Pathian bia kan ei ti lo ti ahcun zeidah a cang ingpuan tein kan i la. Ingpuan hna kan i la. Ka kan hmurka ulh dingmi kha kan i thawh riangmang le kan phunzai cang. Kan ing a pong cang. E kha kha cu Bawipa nih Bawipa cu a lung ai lawm la lo timi te kha mu rawl ka ul na ti bu i na phun na sai na ing te hna a puan na si te hna bang ah khan cun ka Bawipa a lung a tling la lo timi te kha van chim ka duh tampi kai lawm. Amen. A ṭha taktak. Makha-te ah khan te atu Moses zong cu amah bak kha a min ah khan Moses si ve le te a hmai a ceu ka ka van lawm ngai. Le vei makha te kha atu nai na van chimmi ah rawl kan ulh tikah khin hmual a nei ngai in ka thei. I hi rawl kan ulh lio i hmual a nei tukmi kan kah i kan chim phuanmi thlaw a chuak tuk cuahmah lio ah inn te hna rawl kan ul ahcun te kan fale nih maw mehrim te hna kan van pakhat ingpuan nak phun zakip he kan ul tik i biachia kan chimmi te pawl khi teh rawl kan ulh bu i Pathian bia kan relmi cu hmual nei tuk cu mu kan fiang tuk cu mu khi bantuk in khin a hlei khun in te hmual a neih bantuk hin biachia kan chimmi te pawl khi teh a hlei khun in hmual a nei ve hnga maw? Mah cun khi biachia kan chim ruangah khi te kan fale ca zeitluk tla thluachuah a va pi le kanmah pumpak nih ca kan thluachuah pi timi te ka te Bible ca lei in te mah cu lo si le nangmah pumpak ei na tonmi zong in tlawmpal te van hrilhfiah deuh awk ṭha maw? Ni nu ma le Siseh mu tampi kai lawm tuk. Le kan nih hi maka ah hin atu na van ka halmi te hi kan cawn taktak mi si. Kan cawn taktak mi si. Tahchunhnak ah number 14 28 hi ka rel hmanh la mu. Thawngṭha zong ka chim lengmang mi si ko si cu. Number 14 28 ah khin timi cu annih sinah hi bang va chim tuah tiah ti Bawipa nih mu. Annih sinah hi bangin va chim tuah, Bawipa nih ka nun bangin keimah theih hnga nih chimmi cu nan cungah ka tuah lai tiah ti ka nolh ṭhan la mu. Annih sinah hi bang va chim tuah, Bawipa nih ka nun bangin keimah theih hnga nih nan chimmi cu nan cungah ka tuah lai tiah ti ca khin bia kan chim kan i ralrin herh tuk. Zeicahtiah Bawipa bak nih hin nan chimmi bia kha ka theih ee ti nan chim bantukin nan cungah ka tuah lai a ti caah khan na chimmi bia hi na cungah khan a tlung dingmi si caah khan zei bia dah kan chim timi cu kan i ralrin a herh taktak. Le bia hi zeitluk in thla a ṭhawn tiah cun bia nih hin dawtnak zong a thawkter i bia nih hin i huatnak le i ṭhennak zong a thawkter. Le bia ruangah khin nu le va khi bia ruangah tahchunhnak nungak tlangval khi nan i dawt hmasa nak cu bia ruangah si ko cu. Si si si. Oh, bia ruangah kan i daw, bia ruang zong i ṭhen khawh ṭhiamṭhiam si. Le mah ca hin ti bia te hi khi a rak ṭhawng tuk, a rak biapi tuk mah ca khin zeitin dah bia kan chim timi khi kan i ralrin herh kha tahchunhnak ah ti. A si taktak mi si caah khin tette pakhat kan khan hmanh la mu. Le hika thlacamnak tlang ah hin ni 40 ulmi, ni 21 ulmi, ni 14 ulmi a phunphun in an um cio. Bawipa nih a fial hna ning in. Le voikhat cu ni 21 ulmi pa khi service lio ah khin tahchunhnak a pulpit in Bible ka rel a tang khin thangpin rak rel ve hmang. Tahchunhnak a Salm 23 khi pulpit in rel ning law Bawipa cu tukhal bantuk a ka vengtu a si van ti ning law a tang bak khin Bawipa cu tukhal bantuk a ka vengtu a si ti khin a rak rel ve. Ka a pawng ah hin ni 40 Bawipa zaangfahnak ai lim cangmi um. A rem lo. Makha zei kan ti la keimah ka rel lio khan a rel ve tikah khan a rem lo. Le rel hlah a te, hna na chet a te. Ni 20 ni kha ulmi pa nih khan a ngai ve lo. Le a tuah ṭhiamṭhiam. Mah te ah khat a tuah ṭhiamṭhiam te an rak i ngiar pah cang. Tlawmpal te mu pakhat kha cu ni 40 ai lim ka a zarh khatnak si rua ka te. Pakhat cu 21 21 ulh dingmi khi a ulh cawhmah lio pi si ai lim rih lo. An i ngiar cang. An i ngiar cang le mah ah khan ni 21 ulhmi pa nih khan kan thah sual la tiah a ti. Ro ulh pah bak in mu. A hmurka ka ulh ve ti lo cu. Le mah te khan mah ni 40 ulhmi pa zong kha a thinhang pah ve te khan rak i ngiar lengmang rua kan rak theih lo kar te khan mu. An rak i ngiar lengmang le voi khat cu kan i pum zingka ah. takhan a cak ṭhan ni 40 ulmi pa nih khan ai limi pa nih khan a cak te ah khan an na ngamh maw an rak ti le kan nih kha khi zei kan ti la biakinn hel ah khan kan rak kal cang biaksak ah an nih kha na ngamh maw an rak i ti an rak i ngiar cang i pa pa umnak inn hmai bak ah khan an rak i ṭhua. An rak i ṭhua le ni 40 ul cu a tha khi va dih ve cang cu te. 21 a va ṭhawng deuh le 21 ulmi pa nih khan hitihin a lu khin a lettaling khin a chiah i ṭha tak ve cu zer tak ve ni 40 ulmi pa nih khan ka tei ti lo dik a tei ca khan a ka kha a khup zawn ha a bing tilik kha si cang cu mu mah bak khan a ka ka hman ve cang i a ka thlah lo a ka hlonh la ti phan te ah khan ni 40 ulmi pa bak nih khan a ka khan a khup ka a seh e a thi zong a chuak. E mah kha pastor nu nih a hmuh hna. Pastor nu kha office in a rak rai a hmuh hna le a lau tuk mi nih an ṭhen ko hna na khan zei kan ti la oltin an ṭhen kho hna lo. Pakhat nih a rak hna le rak ṭhen ko hna. Kan pi nih a hmuh hna le a lau tuk le kum 34 hi ka hin ka um cang i mi hi ka voikhatnak experience si ti. Laimi hi nan mak tuk ee a ka ti. Kanmah Laimi veve. Aha. Le pastor ke Pathian rianṭuantu aiawh zong ngaihthiam kan hal i keimah ka miphun mu Laimi ka si caah ka miphun aiawh zong in ngaihthiam kan hal e. Hika tlang ah kum 34 mu hika hin thlacamnak rawh ulh thlacam in mu hika Bawipa nih an chiahnak si cang na hi bantuk minung hi ka voikhatnak hmuhmi na si i mah hi kan si ko cu te mah ruang cun pei mu miphun dang vialte nak nak pei kanmah Laimi nih khin Bawipa hi kan herh khun cu. Mi hiti kan si ca cun pei hika tlang kan ratnak si cu. Mi hiti kan si ca cun pei rawl ulh thlacam kan herhnak si cu. Mi hiti kan si ca cun pei hawi miphun nak hmanh hi Bawipa hi a herh deuh tukmi kan si cu tiah ka van ti tikah khan te ke amah pahnih aiawh tu khan te Bawipa zong ngaihthiam ka hal i amah zong kha kan pi zong kha ngaihthiam ka hal. Lamah khan kan van ṭhen hna tikah khan pastor nu nih a ka timi cu zeipaoh si ah lungkua va kalpi hna law hla va sakpi hna thla va campi hna law an i ngaihthiam va ve tiang Bawipa si ngaihthiam an hmuh tiang caan va hmanpi hna a ka ti le an pahnih cun lungkua kai kalpi hna thlacamnak hi lungkua kan nei cu lungkua kai kalpi hna le an i chawn duh bak lo cu kan pathum kan kan kai kha a lai ah ka ṭhu pakhat kha ka leng ka ṭhutter pakhat kha ka leng ka ṭhutter hla kan sa em nazi pali chung hla kan sa. Hla fung khat kha nazi pali chung hla kan sa. Bawipa vel kan cohlan lo tiang paoh thla kan cam. Mah kan thla kan cam hla kan sa thla kan cam hla kan sa tiah khan Bawipa cu ti a ṭha tuk hringhran le ti zeitluk kan sual nun kan i palh zongah amah sinah sual ngaihchihnak kan kir ahcun ti Bawipa cu ngaihthiam ding le cohlan ding le pomhlawm ding kha ei ready peng ca khan an thinlung kekkuai bak in an sualnak kha an van i ngaichih ve tikah khan Bawipa ṭha tuk Bawipa nih a thiang thlarau a toih hna mah lungkua bak ahcun mah ti ah khan ni 40 pa nih khan ti ni 21 pa kha ka ngaithiam law rak ka ngaithiam law a taktak ahcun ka thin a tawi tuk le mi he kei vuak tuk ruangah hin ee ni 40 rawh ulh ka rat mi zong hi si ti Zei ruang khan ni 40 rat rawl ka rak ulh ti ahcun hi ka thin tawinak le zeihmanh si ṭung lo khin keimah tinak ka khat i mi he kei vuak tuk nak ka kut te hna hi na hmuh ko hi ta ka lu te hna a kuaimi hi me hi luat ding bak ka ra ko na ne vai atu bantuk ka simi khi vai ka ningzak tuk ka ngaithiam ko khi tiah a ti le ti thla a cammi te zong khi ngaihchia te ka si Bawipa mi hi hi tei duh a pe ru ula ka ra cu ka tei khawh rih lo a ti le amah zong khi fakpi ai ngaichih e rak ka ngaithiam a ti keimah palh si ti le ni 20 ni khat pa zong kha thiang thlau nih a toih ve cang tikah khan a si lo keimah palh si a ti amen le ṭhat an i cuh ma hlan ah cun thiang thlarau nih a toih hna hlan ah cun ṭhat an i cuh na ṭha keimah ka ṭha deuh an i ti nain thiang thlarau nih van toih cang hna cu an sining kha an van i hmu tikah khan kan palh veve an ti le ka palh veve ti cu ngaihthiam ol tuk cu zei ruang khan mi hi na ngaihthiam khawh lo ti cu mu Laimi hi Laimi ti dah lo cu miphun dang cu Bawipa nih a ka thlah ve rih lo le tim Laimi zei ruang dah mi hi ngaihthiam khawh lo nak kan neih tiah cun kanmah hi a ding tuk ah kan i ruat cu. Si si si. Mah ruang khin mi khi kan ngaihthiam khawh lomi hna si. Thiang Thlarau nih a van tongh ve hna tikah khan an suan an i hmu veve tikah khan an i ngaithiam ol tein khan tlang ah khan lungkua ah khan Bawipa sin ngaihthiamnak an hmu anmah le mah an i ngaithiam. Mah khan a zanlei ah a thai a hmaizarh ah khin ni 21 ulhmi pa kha a room ai ṭhial ding si a room ai ṭhial ding si le ai vuami pa nih cun a thil vialte a cawipiak dih. Amen, amen, amen. Hawikom ṭhan ko. Oh, best friend bak an si. An i kom tuk ah hin te ko. A thil vialte kha tlang chak ah kan chiahmi si caw. Biakinn ah kha ai ṭhial dingmi si le. A thil vialte kha a cawipiak dih mah cu si lo. Kan inn ah hin sampi chumhnak le einak cu si caw. An chum ṭi peng. Pakhat nih sampi cu pakhat nih sum chi sup a chum. Rawl zong sampi zong an ei ṭi peng le lai. An i si ko e sihmanhsehlaw khakha a Satan hmunhma an pe colh lo. An i vua bak, an thi zong an i chuah bak. Nan Bawipa sinah sual ngaihchihnak an kir colh. Pakhat le pakhat mu ngaihthiamnak kha an nei colh. Bawipa sinin ngaihthiamnak hmuh ding bak nazi pali chung thlacamnak le hlasaknak in Bawipa sinah sual ngaihchihnak an nei i Bawipa Bawipa ṭha tuk hringhran le ai daw bik ah an i chuah e timi te kha a donghnak ahcun ti kan tette khannak tuah i cang lai. Atu zong khi ka van chim tikah mi mualpho a lo men lai le hi cu anmah zong bak nih an chimmi si i cun pastor nu nih a ka timi cu thla ka cam i a ti. Mi hi cu a hram thok ahcun thil tuan bia dawh lo cang na a hnu i a tuanbia kha ai dawh tuk tikah khan na kalnak paoh ah Laimi sinah tette na va khan la ka ti caah khan atu zan hi nanmah sinah pulpit tlang cu voikhat cu ka khan cang e na hi bantuk ahcun atu voikhatnak nan sinah ka khan mi si. Ka chim duhmi cu sik kha a sual ka tinak si lo nain kan i si kan i rem lo cun sual bak si na coh tu kha a biapi si timi te kha thazaang hna tampi kai lawm. Amen. A ṭha taktak, a ṭha taktak. Vaya kan pa Siavan Ramuk nih a rak chim tawnmi cu Korea pawl khi zeitluk in an lung a thian timi maw, an puar tuk na tein zeitluk in an lung thian timi kha a rak chim ka theihmi cu. Um, chat uh, deacon pahnih bak khi meeting ah khan bia na el ti le an vua ti an zun an sawh chih upa papi bak oh kho the bak sinain a ti an kan van chuak meeting a di bak la an kup ti. Lungthiang ngai in an agenda kha an dirpi ko natein khan kha agenda nih a tlai hna lo. An chuah ahcun Jesuh Khrih Thiang Thlarau kha an hman le pakhat le pakhat an kup le an ngaithiam a ti. Le cu bantuk cun atu na van chimmi zong cu ti Laimi zong ah phunglam kan neihmi te cu hi kan na vuak hnu ah khin kan na komh a fek deuh ti si. Pa le pa Laimi hi an chan ah ka ti. Le kawi le fa timi khi a hram thawk khan an rak i phomh fak taktak an phomh thi zong chu tan bo na na tein kan pahnih kha an kom lak lo cun a ho hmanh nih khi amah ca cun ka thi ngam ti bak khi si ko. Le cu Laimi i kan rak kal ciami kan tuanbia he khan a van pehtlai ngai le ti. Cucu thlarau lei zong a rak um ve ti nak cu. A sia ṭha tuk le aw. Khi zei ka ti lai, khi ka zawn hmun cu ti kanmah Laimi Bawipa nih a kan pek hei ti ko hmanh i sulaw atu ah khin kan pinu pastor chung khi um rih tikah khin ti a mithmai zong khi zoh pah hau cun a vapa zong khi an cung zong khin kai lawm ngai kanmah Lai miphunpi ca zong in ti management an tuah dan khi uar um tuk khi ka zon kan kan kai tikah khin amah Bawipa sin Bawipa hi si kan nei taktak mi si chaw Bawipa hi si kan nei tuk mi si le kan nih Laimi cu si kan nei lo taktak mi kan si hoi zulh phung paohpaoh he ai rem lomi kan si Laimi cu. Si si si. Ai tung mi hmanh khi tung mi hi ai tung mi khi tung tiah i sign i tar selaw kan chuih la le kan kal la khi bantuk bak khi mah tikah kanmah keimah zong ka a hung ka balmi ka si tikah khan te mei te pawl tiang khin a kan control an control mi zong kha an mawh bak lo te nan bill zong a tam cun le khi zei ka ti lai vai bawmtu zong nan nei lo hei ti ko si te nam khi khi nan nei lo ka ti ko la cu te access nan nei lo le Pathian lawnglawng cu nifatin bantuk in te nifatin zing fatin nifatin nan nunnak ah Bawipa bak a hngakmi nan si caah khan Si si si. Zulh phung tete zong cu khi kan pastor te he khin ai naih niam bik in nangmah na si. Mi tampi cu kan ra le chikkhat te hotel bantuk kan tlung le kan lawi kan tlung kan lawi kan tlung kan lawi. Mah tikah nangmah nih Laimi a ne in te face to face bak in hmaitonh bak in chim cu har lai caah khan te Ni nu ma le a duhmi zong si si ma cun ni nu a rak ra cangmi minung pawl zong nih remnak ding caah khin te kan pi nu nih a duh lomi tete nangmah sin lawng i a chim ṭung i pulpit tlang cung in a chim ngam lomi nangmah hmanh nih mi mi hmai pi bak in a chim ngam lomi an kan pi nih an chimh tawnmi ti hna te hika zawn hmun ah hin te van chim awk a ṭha maw? Aw e si seh mu mah cucu nihin ah a cangmi si na na van kal cu kai lawm ngai. Le kan nih cu CTT kan ding lo. Le maka hin pe zakhat cawhmi ti kan ding. Tlang ti kan ding. Vawlei tang ti kan ding. Le atu cu ṭhekzat cu na theih ko la a lin tuk ti ah khin ti. Kholh lo kan um kho lo. Kan i khol cu minung zong cu atu ka chim khi kan khat. Tikah kan ti dinmi laundry a siah mu thil suk sia puan te hna tu cu leng ah kan suk ma kan cun kan pu nih khin kum 80 reng ve ti lo cu le mah mah nih khin tipeih a thiammi au ah khan tangka tam tuk a dih la ti caah khin amah te kha rak tuah dih mi a tar cang tikah khan a caan ah ai chingchiah ti lo tipeih lai a kalnak khi ai chingchiah tuk ti lo le a sau tuk tikah khan zei kan ti la a rak pem hna rak pem ve mah peih mu tang peih kha a pem kan ti ti hna khi ruah lo pin ti kan khonmi pi hna khi ruah lo kan zat cio hna khi a rak ek lakhat kan sel atu hrawng hi atu hi zarhkhat zarhhnih bak cu leng ah thil kan su puan lawng hmanh si ti lo mu kan sum tiang bak hin va suk hau aw lama te khan cun nizan tihni in khan hika kan ṭa le ka tila cu ti hika thlacamnak tlang i sampiu hi cu kanmah sinan ei la sampiu a ei di nun a cawngmi khan um rih cu mu thla thum te hna la an nih minung pariat pakua pi khi community room kan ti le maka khin rawl an chum Mah ka khi ka zawn kha nizan kha ti a ra ti lo le zei aw ti khi a kal kho lo ti a kal kho lo la zei ruang ah tla ti a kal khawh hnga lo an ti le nin ah khan ni lin lak bak ah khin kan pu cu a thlen bak hi chuak dih kum 80 reng lo si cu mu ti paih bak kha a rak zoh cu ti sathau khi chiti thau khi a khat bak in a rak khat ti kan lawng cu mah khan a ka auh cu nihin chun ah khan system meng a ka ti hoi ka ti ya Laimi khi sikan he nan neih lo a ka ti le ya ka ti tahchunhnak ah meh kan kio meh kan kio le chiti kha ukang ah a tang le an nih ma kha tarinsa silo le plastic cungah chiti kha thlet i asilole inn leng ah vawlei cawh cawh i thlet kha an duh kan nih cu sink bak ah khan chiti kha kan thlet kan thlet tikah cun mah kha okay tipep kha a rak phih cun cawsa kha an chumh cawsa hang kha sink ah khan an thlet voksa an chumh voksa hang khan thlet mah tikah khan leng ah khan ai the ti lo mah tikah khan ani peih kha a rak phih le hihi voikhat lawng si lo atu hi a voi nga nak hrawng si cang. Oh. Le mah an chim ngam hna lo tiah khan ti tuzan le ka cu thawng zong ka theih cang ko la ti rua ka ti la pum kha ka tlai deuh la thenh le thenh lo cu ka thei lo. Oh nihin ah khan a ser siamtu a rawh thil pakhat khat a rawh ah le a siamtu khi kan pu bak si cu mu. Mah tikah cun anih le kum 80 le kum hnih chung van luh ve tikah khin zaangfak si ve cang la kha bantuk ah khan cun sikan nei u a kan ti cu khawh cun mah ruang ah pei si lai hi a ka ti high blood pressure Laimi nan ngeih tuk mi te nai sa nan du tuk si a ka ti le kan ning zong a zak pah. Ote ote ote. Oh. Si si. Diabetic te hna, high blood pressure te hna mu, cholesterol te hna, heart attack te hna nan ngeih tuk mi kan pi nih kei fiang cang a ka ti cu nihin ah khan. Le I understand a ka ti cu ziah ka ti la ka ti mi cu ha Chin people pawl nih hin sa pei nan duh tuk hi a ka ti la ka ning zong a zak pah. Si si si. A si bak. Oh, si si si. A si ngai. Ah, a ṭha tuk vei ah atu ah khan rawl thlacammi zong nih khan te rawl khi rawl va ulh thla va cam sawsawh thla va cam lo i rawl va ulh sawsawh te hna zong kha tinhmi nei lo i rawl va ulh te hna zong kha Bawipa duhmi si lo. Cun le a pahnihnak ah zei ka ti lai hika zawn i tlang kan va kai tik zong ah khan te anmah Korea mi le Laimi te hna hi miphun dang bak kan si. Kan i Lai miphun cu khua khat le khua khat hmanh kan culture ai dang lomi kan ai khat lomi kan tampi. Cu ruangah cun zeiti si hmanh si khom ah hika zawn Western culture American lei minung nih hin a kan theimi a kan theithiammi an tam tuk bantuk hin a kan theithiam bak lomi an tam tuk. A kan zoh bak khin Asian kan si hmanh ah a kan huam in tam tuk. Khi Asian cio cio hmanh ah khin Korea le kanmah hna khi kan standard a van a dang pah. Khi ti ka ti tikah Laimi kan standard a niam ka ti nak si bak lo aw. Anmah Korea zong ah standard niam mi chan tampi ve ko eh. Si tuk si tuk. Cucaah cun mi kha cu vai kanmah pumpak cungah khan ai hngatmi kha si ko. I cu tikah cun zeikhom hmanh siseh law tlang nan vun kai tik cio zongah khan thlacam a duhmi kan hawile te hmailei i hi ka zawn a rak ngaimi nan um zongah khan te kha ka zawn te kha hopaoh nih ralrin cio kha kan zuam law kanmah kan kai lio zong khan kan pinu nih warning a kan pek pengmi cu ma kha si. Chiti thlel hau, chiti thlel hau. A hlei khuasik i an rak thletmi pawl kha a khal a khal a khal le ṭhal ah khan khi zei ka ti lai khuasik ah cun a khal cu mu a ki ngai ve cu a ṭhak zong khi a ruang khuasik i a rak i khongmi pawl nih khan ṭhal a van phak tik zong khan a pah kho ti lo a tam tuk ahcun mu zei paoh hi a tam ah cu a ṭhawng ve cu aw cu ve bantuk atu zong cu atun ah Bible ca zong cu proclamation khan nikhat i nazi paruk te hna nan tuahmi cu ti ai khon ai khon ai khon ahcun a neh hnu ah weapon pakhat bantuk ai cang cu hriamnam pakhat bantuk ai cang cu khan minung kan nunnak a tam tuk a kan bawmh cu kha ca khan te a nuam hringhran hi ka zawn ah bia kan ruahnak ah hin sihmanhsehlaw siamah mengku kha tuzan zong hi limited time ngai si a caan kha ai tet khawt ngai mi caan te ah kha avan kan caan avan kan pek mi kha si i biahal ding hi tam tuk na tin caan kha a dih cang le zeiti awk ṭha kan lawm hringhran ko cun le Siama Mengku nih khan dam te ma cun tutan zarh chung maw cu lo si le hmai zarh ni khat ni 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 maw mah khan caan a van kan pek ṭhan te lai i amah hi a schedule hi vei chim awk a ṭhat bak lo caah khan kan chim ngam ti lo nikhat ni paoh ni ni paoh kan timi zong kha nan hmai zong kan vun in khap hna lo cucaah khan amah nih keimah a ti tik paoh ah tuzan bantuk emergency phone in nazi pakhat hrawng cu tin hrawng khan tuzan cu siama Mengku he biaruahnak kan nei rih lai timi te kha kan van thlah te lai i cuticun hmailei ah kan biaruahnak kha kan rak peh lai tuzan ni a rak rami fanu fapa nu le pa dihlak Bawi Khrih min in te Bawi Khrih min Bawi Khrih sinin a rak rami daihnak hnangamnak nan cungah tlung seh law cu dih in cun hika zawn hmun i kan biaruahnak zong hi ninu hmailei ah rawl ul thlacam Pathian he pehtlaih a duhmi caah ṭhathnemnak ah Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh timi khan ka bia ka donghter i a donghnak ah nangmah nih biachim ding na neih ahcun tlawmpal van chim law cu dih in cun na chim dih in khan te bia na kan cah dih in khan thla kan cam piak law cucun tuzan kan caan kan dihter lai. Si kai lawm tuk hringhran tuzan ah hi bantukin Lungmili Ministry nan cungah kai lawm Bawipa thluachuah in pe hna seh ti zong van chim ka duh. Cun hi tluk in zan a tlai cangmi pakua hnu te hna ti hi bantuk in caan live kan rak thlahmi zong a rak ngai mi zong a fanu fapa vialte Bawipa nih thluachuah in pe hna seh. Amah kan chimmi te hi kar khat kan karnak ding caah khin a kan bawmtu si dingah Bawipa nih thluachuahnak hong kan pek piak seh timi te kha thazaang pek kan duh hna. Bawipa nih a duhmi rawh ulhnak taktak cu sualnak kaltak a si, lungthin thlen bak kha a si timi te zong kha thazaang pek kan duh hna. I atu zong hmailei Bawipa nih caan ṭha kan serpiak ṭhan te sehlaw atu ah hin tuchun ah thla ka cam i ka thinlung ah mi pakhat amah aiawh in thlacam piak ding kha a rat caah khan si hlah sehlaw cu tuzaan hi sau deuh zong ka van hmang ding si ko nain ti mi pakhat amah ca i aiawh thlacam ding kha Bawipa nih a ka fialmi um caah khan kei atu hnu in thlacam ka van peh ṭhan ding si caah khan mah vel hi siseh law tampi kai lawm si ahcun a donghnak ah keimah nih thla ka van cam la le cu kan caan kha kan donghter te ko lai. Hallelujah, hallelujah. Lianngan bik ka Pa, na cungah kan i lawm tuk ee, na min thangṭhat si ko seh. Tuzan caan zong Bawipa na vel na kan hrom, na kan zaangfahmi cungah kan i lawm tuk. Ka Pa, nangmah nih na duhmi raw ulhnak tak cu lungthin thlen hi a si, lungput thlen hi a si. Bawipa, sualnak hrial, sualnak kaltak, Bawipa, a si cah na min thangṭhat si ko seh. Cu na duhmi raw ulhnak cu pumpak cu Bawipa, cu na duhmi raw ulh thlacamnak raw ulh thlacammi kan si khawh nakhnga na vel kan hrawmh ṭhan ko tiah kan nunnak kan caan kan zeizong vialte na kut thiang chung a bu in a kan khamhtu Bawipa Jesuh Khrih tlawng bochan bun na sinah zaangfah hal bun thla kan cam kan Pathian. Amen. Bawipa thluachuah an pe hna seh. Amen. Nan dihlak te mang ṭha dih hna u law.